Pada hari ini insyaallah taala saya akan menerangkan secara ringkas suatu pelajaran penting dari sejarah seorang imam yang mulia, yaitu Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal. Nama beliau yang sebenarnya adalah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Beliau adalah seorang alim, seorang imam, salah seorang murid daripada Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Al-Imam Syafi'i termasuk salah seorang guru yang mengakui dalamnya ilmu Imam Ahmad di dalam permasalahan hadis. Kata Imam Syafi'i, "Antum a'lamu bil hadis minni." Kamu lebih tahu tentang hadis dibandingkan daripada diriku, kata Imam Syafi'i rahimahullah taala. Imam Ahmad bin Hanbal, beliau adalah salah seorang ulama, guru daripada Abu Zur'ah Ar-Razi. Beliau berkata, tatkala beliau ditanya, siapakah ulama yang paling kuat hafalannya? Padahal Abu Zur'ah Ar-Razi seorang ulama yang sangat kuat hafalannya. Abu Zur'ah Ar-Razi rahimahullah taala, apabila beliau datang ke pasar, maka beliau sumbat telinga beliau dengan kapas. Abu Zur'ah Ar-Razi. Kenapa? Karena apabila beliau tidak menyumbat telinganya dengan kapas, khawatir seluruh perkataan-perkataan jelek yang ada di pasar terdengar oleh beliau lalu terhafal. Karena seluruh yang beliau dengar beliau hafal. Allahu Akbar. Dan beliau ditanya, siapa yang paling kuat hafalannya? Beliau mengatakan Imam Ahmad. Allahu Akbar. Kata Abu Zur'ah Ar-Razi, saya menghitung buku-buku yang dimiliki oleh Imam Ahmad di saat beliau meninggal. Saya mendapatkan bahwasanya buku beliau kurang lebih 12 beban onta. Jadi onta, binatang yang bisa membawa buku, membawa beban di samping kanannya, di samping kirinya, kemudian di atasnya. Nah, buku-buku Imam Ahmad 12 ekor onta banyaknya. Wa kullu dzalika kana yahfazuhu an dhahri qalbi. Semua kitab tersebut dihafal dan telah dihafal oleh Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Jadi ratusan bahkan ribuan jilid buku berada dalam otak Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah taala. Walaupun demikian, ma'asyiral muslimin, beliau menggabung antara kecerdasan otak beliau dengan kejernihan ibadah beliau dan keikhlasan beliau, wallahu hasibuh. Keikhlasan beliau dalam beribadah. Berkata Abu Bakar Al-Marwazi rahimahullahu taala, saya pernah satu tenda dengan Imam Ahmad selama 4 bulan. Selama 4 bulan satu tenda. Tidak ada suatu malam pun kecuali beliau melaksanakan salat malam, dan tidak ada suatu siang pun kecuali beliau membaca Al-Quran. Allahu Akbar. Kecuali beliau melewatinya dengan membaca Al-Quran, dan tidak ada satu kali pun saya tahu dia khatam Al-Quran. Berarti beliau membaca dan beliau mensengajakan untuk menyembunyikan kapan dia khatam Al-Quran. Karena biasanya para ulama yang hafal Al-Quran dia tahu, nih sebulan lagi baca surat Al-Baqarah nih, entar dah pindah nih ke surat An-Nisa, nanti dah lewat surat Al-A'raf. Tahu. Jadi beliau bagaimana temannya dia enggak tahu dia dah mengkhatam beberapa kali Al-Quran. Karena beliau menyembunyikannya, menyembunyikan ibadahnya. Dan berapa banyak para salafus saleh rahimahumullah menyembunyikan ibadah, tidak ingin diketahui. Bahkan di antara para salafus saleh ada yang terkenal dia tidak pernah melakukan salat rawatib di masjid. Dia melakukannya di rumah karena takut riya. Allahu Akbar. Berkata Al-Imam Abu Dawud, Al-Imam Abu Dawud As-Sijistani, Imam Abu Dawud As-Sijistani, Imam Abu Dawud yang mengarang kitab Sunan, berkata beliau, Imam Ahmad tidak pernah menyelami dunia sebagaimana manusia menyelami dunia. Apabila duduk di majlis Imam Ahmad, maka seolah-olah seseorang duduk di majlis akhirat, selalu membahas masalah akhirat.
Apabila ada yang berbicara mengenai permasalahan dunia, Imam Ahmad tidak tahu apa-apa. HP-nya mereknya apa? Enggak tahu apa-apa Imam Ahmad. Mobilnya mereknya apa? Enggak tahu apa-apa dalam permasalahan dunia. Akan tetapi apabila fa idza dzukiral ilm takallam. Apabila berbicara mengenai ilmu, maka beliau baru berbicara. Allahu akbar. Begini para ulama rahimahumullah taala. Pernah Abi Ismah bin Abi Isam al-Baihaqi nginap satu malam di rumah Imam Ahmad. Lalu sang imam menyediakan buat tamu beliau air untuk berwudu salat malam. Pagi hari Imam Ahmad melihat air tersebut masih utuh, belum disentuh. Berarti tamunya enggak salat malam. Apa kata beliau? Subhanallah. Rajulun yatlubul ilma la yakunu lahu wirdun bil lail. Subhanallah, seorang penuntut ilmu enggak salat malam. Allahu akbar. Merasa heran beliau. Subhanallah. Ini seorang imam. Beliau bukan seorang yang pencari dunia, tapi pencari ilmu. Beliau menuntut ilmu dengan segala resah dan gelisah di dalam menuntut ilmu, dengan segala kepedihan dalam menuntut ilmu. Pernah suatu hari di saat Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala menuntut ilmu di suatu negeri di kota Mekah, beliau bersama Sufyan ibn Uyainah. Tiba-tiba dalam beberapa hari Imam Ahmad gak nongol, gak muncul. Teman-teman beliau kehilangan, mana Imam Ahmad? Mana Imam Ahmad rahimahullah? Kemana beliau? Akhirnya mereka pergi mendatangi Imam Ahmad. Pintu diketok, ditanya, "Ya Aba Abdillah, ma khabaruk?" Wahai Abu Abdillah, wahai Imam Ahmad, kenapa? Ada apa? Kenapa engkau tidak datang ke majelis kami? Apa jawab beliau? Bahwasanya baju saya telah dicuri. Dan beliau cuma punya satu baju. Jadi begitu beliau mencuci bajunya, baju dijemur, dicuri sama orang, hilang habis bajunya. Dan beliau cuma memiliki satu baju. Allahu akbar. Begini para salafus saleh, begini para pengejar akhirat dan bukan pengejar dunia. Kita kalau buka lemari kita, berapa helai baju kita? Masya Allah. Dan beliau adalah seorang yang sangat benci ketenaran dan bukan pengejar kemasyhuran. Bahkan beliau sangat dikenal apabila beliau berjalan, beliau tidak ada ingin seorang pun ngikutin beliau. Karena hal tersebut akan memalingkan pandangan manusia dan bisa menimbulkan fitnah. Anak Imam Ahmad rahimahullah, beliau mengatakan bahwasanya beliau tidak pernah ketemu dengan orang yang paling sabar melebihi daripada kesabarannya Imam Ahmad rahimahullahu taala. Apabila seseorang ingin mencari Imam Ahmad, maka carilah dia di masjid atau carilah dia di tempat ada penyelenggaraan jenazah atau di tempat orang sakit. Mesti temukan dia di sana. Jadi tempat Imam Ahmad itu ada 3. Kalau enggak masjid, tempat orang lagi meninggal dunia, atau di tempat orang yang lagi sakit, dia lagi menjenguknya atau lagi menyelenggarakannya atau lagi berada dalam masjid. Allahu akbar. Jadi enggak ada istilah mau cari Imam Ahmad kemana, di mall, enggak ada. Pernah Imam Ahmad rahimahullah mengalami ujian dan terkenal, ujian khalqul Quran. Beliau difitnah, beliau mempertahankan akidahnya, menegakkan sunnah. Beliau menegakkan bahwasanya Al-Quran adalah kalamullah di saat manusia pada saat tersebut mengatakan Al-Quran adalah makhluk. Sampai pada saat di zaman khalifah yang mengatakan barang siapa yang mengatakan Al-Quran kalamullah akan dipenggal kepalanya. Imam Ahmad tetap tegar mengatakan Al-Quran kalamullah, bukan makhluk. Sehingga beliau disiksa. Dan penyiksaan Imam Ahmad sangat banyak sekali dan tertulis dalam sejarah. Kadang beliau tangannya diikat dengan tali,
Kemudian beliau diseret mengelilingi kota Baghdad dengan kuda. Allahu Akbar. Sehingga teman-teman beliau banyak yang gugur dan meninggal dunia dalam mempertahankan akidah ini. Sementara Allah memperpanjang usia Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Lihat bagaimana menegakkan sunnah. Bukan cuma sebatas dikucilkan oleh tetangga, oleh kerabat. Tidak, lebih disiksa beliau. Sampai pernah Al-Imam Ahmad dicambuk, dimasukkan ke dalam tikar, digulung di dalam tikar, kemudian diinjak-injak, dibakar ujung tikar sini dengan ujung tikar sana, sehingga beliau penuh dengan asap di dalam gulungan tikar. Subhanallah. Imam Ahmad tetap tegar, tetap sabar. Bahkan dalam salah satu kisah, beliau dicambuk. Berkata Maimun, tatkala saya sampai di Baghdad, saya mendengar suara keramaian. Dan saya bertanya, suara apa ini? Maka ada seseorang yang menjawab, Ahmad bin Hanbal yumtahan. Imam Ahmad bin Hanbal lagi diuji. Maka saya mendatangi keramaian tersebut dan saya menyaksikan Imam Ahmad bin Hanbal lagi dicambuk. Tatkala cambukan pertama, beliau menjawab dengan ucapan Bismillah. Cambuk, Bismillah. Dicambuk yang kedua, beliau mengatakan La haula wa la quwwata illa billah. Allahu Akbar. Tidak ada daya dan upaya kecuali hanya dengan Allah. Cambukan yang ketiga, beliau jawab dengan Al-Quran kalamullah ghairu makhluk. Allahu Akbar. Al-Quran kalamullah, bukan makhluk. Lihat, tegak. Cambukan yang keempat, beliau sambut dengan perkataan Qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Firman Allah, tidak ada musibah yang menimpa kami kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepada kami. Dan pada hari tersebut beliau dicambuk sebanyak 29 kali cambuk. Allahu Akbar. Tabahan seorang imam. Pernah di saat beliau dicambuk, robek baju yang beliau pakai sehingga jatuhlah baju beliau. Dan celana atau sarung yang beliau kenakan turun. Hingga hampir saja tersingkap aurat Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Tiba-tiba kelihatan beliau bergumam, membacakan doa. Sehingga dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala pakaian beliau tidak turun. Terjaga aurat beliau. Di saat selesai dicambuk, beliau ditanya, ya Imam, apa yang telah engkau ucapkan pada saat tersebut? Sehingga Allah menahan dan menutup auratmu. Kata Imam Ahmad, beliau berkata, Allahumma inni as'aluka biismika alladhi mala'ta bihi al-arsh. In kunta ta'lamu anni ala as-sawab, fala tahtika li sitra. Ya Allah, sungguhnya saya bermohon kepadamu dengan nama-namamu yang telah memenuhi arasy. Jika seandainya engkau mengetahui saya berada di atas kebenaran, maka jangan singkapkan aurat saya. Allahu Akbar. Imam Ahmad, Allah kabulkan doanya. Allah kabulkan doa beliau. Berkata Muhammad bin Ismail ibn Abi Saminah, sungguh Imam Ahmad bin Hanbal telah dicambuk sebanyak 80 kali cambukan dalam suatu pertemuan. Kalau seandainya cambuk tersebut dipukulkan kepada gajah, maka niscaya gajah tersebut akan mati. Apabila Allah takdirkan beliau tetap hidup untuk menegakkan, untuk menghidupkan sunnah. Allah tetapkan beliau hidup untuk menegakkan sunnah. Dan Allah jadikan beliau seorang hamba yang terkenal dengan doanya mustajab. Sehingga tatkala salah seorang musuh debat beliau, di saat mengatakan Al-Quran kalamullah bukan makhluk, lalu sang musuh mengatakan Al-Quran makhluk, Imam Ahmad mengatakan Al-Quran adalah kalamullah. Allah ajarkan kepada manusia dan dia bukan makhluk. Tatkala perdebatan tersebut buntu, apa kata Imam Ahmad? Ucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Jika seandainya dia makhluk, ucapkanlah oleh kamu Bismillahirrahmanirrahim. Tapi tatkala musuhnya hendak mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, tiba-tiba keluh lisannya dan tidak mampu mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Pernah Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala didatangi oleh
seseorang, yang mana seseorang tersebut lagi mengalami sakit. Ibunya mengalami sakit. Orang tersebut bernama Ali bin Abi Hararah. Beliau mengatakan, ibu saya sakit lumpuh selama 20 tahun. Di suatu hari, di saat saya merasa kelelahan merawat ibu tersebut, lalu sang ibu berkata kepada saya, wahai anakku, pergilah engkau kepada Imam Ahmad, cari dia dan minta dia mendoakan kesembuhan buat saya, buat ibumu. Lalu sang anak pergi mencari rumah Imam Ahmad bin Hanbal. Begitu ketemu, diketok pintu Imam Ahmad bin Hanbal. Dari dalam dijawab oleh seseorang, siapa? Dia mengatakan, saya adalah seorang laki-laki yang ibu saya ditimpa musibah, dan dia minta doa daripada Imam Ahmad bin Hanbal supaya ibu saya diberikan kesembuhan. Tiba-tiba suara dari dalam rumah mengatakan, kami lebih susah lagi daripada Anda. Kami lebih susah lagi daripada Anda. Lalu orang tersebut pun pergi. Malu dia. Karena musibah ujian Imam Ahmad dan keluarganya lebih berat daripada ujian dirinya. Dia malu, dia pulang. Begitu dia hendak pergi, dia ketemu dengan seorang wanita tua. Dan wanita tua tersebut berkata kepadanya, wahai fulan, engkau tadi yang tadi minta doa kepada Imam Ahmad. Dijawab, iya. Kemudian kata ibu tersebut, tadi saya telah meninggalkan Imam Ahmad dalam keadaan mendoakan ibumu. Jadi Imam Ahmad tetap mendoakan ibu orang tersebut. Orang tersebut pulang, dan begitu dia sampai ke rumahnya, ternyata yang membukakan pintu rumahnya adalah ibunya yang tadinya lumpuh. Dikabulkan oleh Allah doa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala. Tatkala beliau disiksa, diikat tangan beliau dengan rantai, kemudian diseret dengan kuda mengelilingi kota Baghdad dengan teman beliau, murid daripada Imam Syafi'i. Teman beliau tersebut gugur, meninggal dunia, dan Imam Ahmad sendiri yang memandikan, mengkafani, dan menguburkan sendirian. Di tengah kepedihan tersebut, Imam Ahmad didatangi oleh seseorang dan mengatakan, ya Imam, sungguh tidak ada penghalang antaramu dengan surga kecuali hanya kematian. Dan perkataan ini menguatkan hati Imam Ahmad. Dan beliau berdoa, mengangkat tangan kepada Allah, ya Allah, jangan pertemukan saya dengan khalifah tersebut. Beliau sebutkan nama khalifah yang memerintahkan untuk menyiksa beliau. Ya Allah, jangan pertemukan saya dengannya. Padahal keesokan hari adalah hari jadwal dipancungnya Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi Allah kabulkan doanya. Di saat matahari terbit, tidak lama setelahnya, dia dapat berita bahwasanya khalifah yang akan memancung kepalanya telah meninggal dunia tadi malam. Allah selamatkan beliau daripada hukum pancung. Allah kabulkan doa beliau. Beliau berkata, Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, atau yang berkata adalah anaknya Abdullah bin Ahmad. Berkata sang anak, sungguh saya sangat sering mendengar bapak saya mendoakan seseorang yang bernama Abul Haytham. Rahimallahu Abul Haytham, ghafarallahu Abul Haytham, afallah an Abil Haytham. Semoga Allah merahmati Abul Haytham, semoga Allah mengampuni dosa Abul Haytham, semoga Allah memaafkan Abul Haytham. Kemudian saya bertanya, wahai bapak, siapakah Abul Haytham yang sering bapak doakan tersebut? Siapakah dia? Apakah dia seorang ulama? Apakah dia seorang yang berjihad di jalan Allah? Kata Imam Ahmad, bukan wahai anakku. Abul Haytham adalah temanku dahulu di saat kami sama-sama disiksa. Tatkala kami berada di tempat penantian untuk dicambuk, di samping saya berdiri seorang pemuda yang bernama Abul Haytham. Abul Haytham berkata kepada Imam Ahmad, ta'rifuni? Wahai Imam, tahukah engkau siapa saya? Kenalkah engkau siapa saya? Kata Imam, tidak. Lalu pemuda tersebut memperkenalkan dirinya, saya adalah Abul Haytham Al-Ayyar
al-lis, at-tarrar. Saya adalah seorang maling yang terkenal, yang nama saya tertulis di depan. Wahai imam, kata Abu Haytham melanjutkan, saya pernah dicambuk beberapa kali, dan kalau seandainya saya hitung, maka saya pernah dicambuk sebanyak 18.000 kali. Dan saya sabar menjalani cambukan-cambukan tersebut dalam rangka taat kepada syaitan demi mengejar dunia. Sementara engkau, wahai imam, sabarlah engkau dalam rangka taat kepada Rahman demi mempertahankan agama. Allahu Akbar. Perkataan tersebut menguatkan hati dan tekad daripada Imam Ahmad. Dia demi taat kepada syaitan mampu untuk bersabar. Saya dalam rangka taat kepada Rahman, kenapa saya tidak mampu untuk bersabar? Ini cerminan bagi kita. Kalau seandainya di saat kita melakukan ketaatan, kita diuji oleh Allah dengan sedemikian rupanya. Lihat, ahli kemaksiatan, begitu sabar mereka dalam kemaksiatan. Kenapa kita tidak mampu sabar dalam ketaatan? Orang tersebutlah yang selalu didoakan oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Ma'asyiral muslimin, akhirnya walaupun Imam Ahmad sering dicambuk, sering disiksa, tapi beliau memaafkan orang yang menyiksanya. Berkata Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, bahwasanya saya telah memaafkan seluruh orang yang mencambuk saya dan seluruh orang yang menghadiri saat pencambukan saya. Kalaulah seandainya bukan Ibnu Abi Du'ad. Ibnu Abi Du'ad ini taghut, orang yang memimpin manusia untuk mengatakan Al-Quran makhluk. Dia gembong kekufuran pada saat tersebut. Kalaulah seandainya bukan karena Ibnu Abi Du'ad, seorang da'i yang mengajak kepada perkataan Al-Quran makhluk, maka niscaya saya juga telah memaafkannya. Lihat, begitu luas dada Imam Ahmad rahimahullah. Maafkan, padahal beliau dicambuk sekian banyaknya. Sampailah kita ma'asyiral muslimin kepada hari wafatnya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, di saat ajal menjemput beliau, beliau merintih menahan rasa sakitnya sakratul maut. Siapa yang kuat menahan sakratul maut? Tatkala beliau menahan sakratul maut, datanglah murid beliau Tawus bin Kaisan. Beliau berkata, "Ya Imam, innal anina yuktab." Ya Imam, alaysal anina yuktab? Wahai Imam, apakah bukan setiap rintihan tersebut juga akan dicatat oleh para malaikat? Apakah rintihan sakratul maut juga akan dicatat oleh malaikat? Mendengar perkataan tersebut, Imam Ahmad bin Hanbal menahan dirinya sekuat-kuatnya, menahan pedihnya sakratul maut, menahan dirinya agar tidak merintih sampai ruh meninggalkan jasad beliau rahimahullahu taala. Lihat bagaimana takutnya kepada Allah, takut rintihan beliau di saat sakratul maut dicatat oleh malaikat dan beliau diminta pertanggungjawabannya nanti pada hari akhirat. Beliau tahan sehingga beliau meninggal dunia rahimahullah. Imam Ahmad dalam salah satu perdebatan beliau dengan ahli kebatilan, beliau mengatakan bahwasanya perbedaan di antara kita adalah di saat kita diselenggarakan nantinya. Dan benar, di saat Imam Ahmad bin Hanbal meninggal dunia, bergemuruh negeri Baghdad. Negeri Baghdad pada saat tersebut lumpuh total. Tidak ada yang tidak menyolati Imam Ahmad kecuali cuma 2 orang, dan itu pun musuh beliau. Khawatir kalau 2 orang tersebut keluar, dia akan dibunuh oleh manusia. Dan penuhlah jalan-jalan kota Baghdad oleh manusia menyelenggarakan jenazah beliau. Sampai jembatan tersebut penuh dengan manusia. Bahkan Banad bin Ahmad Al-Qasbani mengatakan, saya menghitung jumlah manusia dari jarak yang ada yang menyelenggarakan jenazah Imam Ahmad, maka saya dapatkan kurang lebih jumlah laki-laki yang menyolati beliau adalah 800.000 dan wanita 60.000 dalam jumlah manusia yang ada pada saat tersebut. Sangat banyak sekali yang menyelenggarakan jenazah Imam Ahmad
di samping mereka menangisi perpisahan dengan seorang ulama rabbani. Wallahu taala alam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya kepada Allah Subhanahu wa taala kita bermohon dengan seluruh nama-nama dan sifatnya yang mulia, kita minta diberikan bimbingan, taufik dan istiqamah di atas menjalani kehidupan dunia yang penuh dengan ujian. Dan kepada Allah Subhanahu wa taala kita berserah diri. Innahu waliyudzalika wal qadiru alaih. Dan maaf saya tidak buka pertanyaan. Kita sudahi dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.